Үни урда сагһаа морин эрдэни гээд буряад угсаата арад адуун һүргөө хүндэлдэг, сахидаг юм. Хүнэй ажабайдалда туһатай, ухаатай амитан гээд адуушад тэмдэглэнэ. Мориной дэлһээр буряадууд элдэб хэрэгсэлнүүдые бүтээдэг байһан. Мүнөө сагта тэрэнээр Зүдхэлиин мэдээжэ урлагша Дарима Жалсанова гоёлой хубсаһа бүтээжэ, олон харалга мүрысөөндэ илаһан. Нютаг дээрээ «Морин эрдэни» гэһэн зохёохы бүлгэм байгуулжа, эрхим ажаллана. Би 2006 онһоо эхилээд лэ дангинануудые бэлдэжэ эхилһэн би. Тиихэдээ юумэ оёжо һэм, тиигээд лэ тэрэ багаараа иигээд лэ энэ хүн зониие, дуратай оёдол юу хэхэ хүнүүдые суглуулжа, ехэ ажал хэжэ эхилһэмди. Түрэл арадайнгаа ёһо заншал сахижа, ерээдүйн халаанда дамжуулжа байһан хэрэгынь Агын Буряадай тойрогоор эмхидхэгдэһэн экспедициин эрдэмтэдэй һонирхол татажа, шэнжэлгэдэ оробо. Бүхэроссиин арадай аман зохёолой экспедици эдэ үдэрнүүдтэ Үбэр Байгалай хизаараар ажаллаа. Соответственно, те объекты, которые мы сегодня зафиксировали, информацию, которую мы всю собрали, мы её обрабатываем, оформляем, ну, в какой-то определённый вид. И затем уже после этого мы, регион, точнее, не мы, а регион подаёт заявку в Министерство культуры, где её рассматривает экспертный совет, и затем уже решает, будет ли этот объект внесён в федеральный реестр или он останется как бы на уровне региона. Буряад соёл, түүхэ шэнжэлдэг Вероника Беляева-Сачук энэ экспедицидэ хабаадана. Агын нютаг анха түрүүшынхиеэ ерэжэ, байгаали, арад зоной ажабайдал, заншал үзэжэ, ехэ һонирхобо. Действительно видно, что они пришли поделиться с нами своим знанием, и я, например, им за это очень благодарна, но они все, наоборот, нас благодарили. И, ну, вот, конечно, очень всё сердечно, и принимают всё, всё очень хорошо устроено, все так заботятся о нас. Экспедициин хэмжээндэ шэнжэлэгшэд үндэһэн урлалаа дамжуулжа ябаһан уран гартан, урлагшад, оёдолшодоор уулзаба. Эрдэмтэд дурсалгануудые, хөөрөөнүүдые бэшэжэ абахаһаа гадна, үндэһэн хубсаһан, гар урлалһаа эхилээд гэр бүлын заншал, гэрэй хэрэгсэлнүүд хүрэтэр заншалта зүйлнүүдые, үйлэдбэрилгын аргануудые, тэдэнэй һүүлдэ тэмдэгүүдые, буряад соёлдо үндэһэ һуури, гүнзэгы удха шанар тухай дэлгэрэнгыгээр бэшэжэ, гэрэл зурагуудые буулгажа абаа. Эдэ бүгэдэ эрдэмтэдэй архивуудые баяжуулха, буряад арадай баялигые ерээдүйн үеынхидтэ хадагалха хэрэгтэ туһатай гээд айлшад тодорхойлбо. Арюна Цырендашиева, Сэсэг Сономова, Буряад ТВ, Зүдхэли нютагһаа.